Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, rau cov niam cov txiv, rau ib tsoom viv ncaus, tsoom muam tsoom nus huv tib si. Ntawm no yog Npauj Xeem Xyooj zoo siab peb tau rov qab los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua. Kuv Npauj Xeem Xyooj vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej tau los nrog kuv sib koom mloog kuv cov sab sib huam, cov neej neeg, cov dab neeg ua ke, kev lom zem thiab kev laug caij laug nyoog rau peb sawv daws. Txij no mus kuv Npauj Xeem Xyooj caw nej los nrog kuv koom mloog ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg sab sib huam no nws tuaj ntawm ib tug niam tais tuaj. Zaj sab sib huam dab neeg no, txhua tus laus kuv ntseeg hais tias cov ntau los yuav paub zaj dab neeg no, tab sis kuv hais raws li tus niam tais ntawd nws tau hais rau kuv kom kuv muab hais rau peb sawv daws mloog ua kev laug caij laug nyoog. Nws yog ib zaj sab sib huam dab neeg txaus ntshai. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub, muaj ib tug tub hluas, ces lawv sib teem mus ua luam. Ces tus tub hluas ntawd thauj nees, npaj khoom npaj nra, ces tus tub hluas ntawd mus ua luam, mus ua luam rau txoj kev deb. Ces mus mus ib tav su ib hnub, ces thaum lub hnub yuav poob yuav tsaus ntuj, ua cas yuav deb ua luaj no, es yuav sib teem ua cas tsis ntsib kuv cov phooj ywg li, cov phooj ywg tsis txawj tuaj li thiab. Tsis pom cov phooj ywg li, yuav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj ua cas deb tag npaum li no. Ua li cas ib pliag hnov nrov rhuav pem qaum kev los. Nrov rhuav pem qaum kev los ces ua cas hav zoov nuj txeeg xwb. Ua li cas pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj nrov rhuav ces nws saib ua cas yog tus hluas nkauj, lub ntsej muag luag ntxhi ho zoo nkauj tsis zoo nkauj, cev xyoob xais ntsej muag xyoob xais ua zam sees luag ntxhi los. Leej yawm dab, koj yuav mus qhov twg os? No ces tus tub hluas ntawd hais tias, o, nyob nws siab poob tag tias ua cas hav zoov no xwb es muaj zos nyob qhov twg? Ua li cas tus hluas nkauj zoo nkauj npaum ntawd yuav xaub luav pem, ua no, pem qaum kev los li ntawd ne? Leej yawm dab, koj mus dab tsi na? Mus dab tsi so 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 so. Ua cas kuv niam tos tos ib hnub no niam tsis pom leej twg tuaj li. Koj nim cab nees si tuaj txog ntawm no, ua cas koj yuav zoo nraug yuav zoo ntxim hlub ua luaj? Ab leej yawm dab, yog koj tsis xav li cas no, so ntawm no, so ntawm no, nrog kuv so. Ces tus tub hluas ntawd tias, ua, hav zoov nuj txeeg xwb, ua cas hluas nkauj zoo nkauj luaj cia li tawm pem los, nws xav nws siab nws tsis hais ces, tab sis tus hluas nkauj hais lus luag ntxhi hais lus luag nyav ces tus tub hluas ntawd yeej qaug quav rau tus hluas nkauj thiab. Qaug quav rau tus hluas nkauj thiab ces tus tub hluas ntawd, ces tus hluas nkauj yeej tias, leej yawm dab, txhob mus, txhob mus, txhob mus nyob ntawm no txog tav no, kuv tos txog tav no es hnub no koj mam li tuaj, pom koj tuaj es nrog kuv so, nrog kuv zaum, nrog kuv nyob, nrog kuv hais lus. No ces tus tub hluas ntawd saib tus hluas nkauj zoo nkauj dhau, ab kav liam hav zoov nuj txeeg los, hluas nkauj tiag tiag ces tej zaum lawv nyob ze ntawm no. No ces tus hluas nkauj tuav kiag tes, tuav kiag tw tsho rub kiag ces zaum, zaum nws ntug kev tham. Ces tham tham ntawm ntug kev ces tus tub hluas tias, es leej muam, es nej nyob ntawm no los ua cas, nej zos nyob ze ntawm no los ua cas es koj tawm pem qaum kev los, hav zoov nuj txeeg li no xwb es nej zos nyob qhov twg? Ces tus hluas nkauj tias, peb ces peb nyob ntawd xwb mas, peb nyob ntawd, peb tsev nyob ntawd xwb os no. Tab sis tus hluas nraug, tus tub hluas ntawd ntsia, tsev nyob ntawd ua cas ho tsis pom tsev. Ces tus tub hluas tias, es nej tsev nyob ntawd, nyob ntawd qhov twg, hav zoov nuj txeeg xwb ne? Peb tsev nyob ntawd xwb os, peb tsev nyob ntawd xwb os no ces tus tub hluas tias, yog li ntawd no ib ntsis koj kuj coj kuv mus so ntawm nej tsev no. Ces tus hluas nkauj tias, tau kawg mas, tau kawg, ib chim kuv mam coj koj mus so ntawm peb tsev no ces muab nees khi kiag ces nkawd zaum tham lauj. Tham tham ces hluas nkauj zoo nkauj ces tus tub hluas tias, o, tuaj ua luam no ntshe zaum no kuv tau tus hluas nkauj no zoo nkauj, kuv tau tus poj niam no zoo nkauj, coj mus ua poj niam mas, zoo nkauj heev ces kuv mas zoo siab heev lauj. Tuaj ua luam ces ntshe li no xwb, cov phooj ywg sib teem tuaj mus ua luam no twb tsis pom li, tsis pom cov phooj ywg ua cas ho pom tus hluas nkauj no xwb. Ces ib ntsis ces tus tub hluas taij tias, Ab, yog twb tsaus ntuj ces koj kuj coj kuv wb mus so ntawm nej tsev no ces tus hluas nkauj tias, Tau kawg mas, tau kawg no ces tus tub hluas no cab kiag nees muab tus nees daws kiag ces nees nra hnyav hnyav thiab coj nees mus so ho mus hlais zaub rau nees noj thiab kom nees ho ua txhob sab thiab no ces nim no tus hluas nkauj tias, Tau kawg no ces cab kiag nees coj ob tug mus, mus kiag ob peb nyuag ruam xwb cas txawm tsis pom lub nyuag tsev. Pom lub nyuag tsev ncho pa lug ces nim no rau taws ncho pa lug hauv ces cab kiag nees los txog ntawd ces tus tub hluas xav tau siab tias, Ua cas es nyob ntawd nyob ntawd no ntsia hav zoov xwb ua cas mus ob ruam xwb txawm sis tsev txawm sis nyob ntawd ne? Ces tab sis tsev yog kuj yog tsev tiag thiab, tsev ncho pa lug ces mus txog hauv khi kiag nees nraum zoov ces muab dej pub nees ces muab zaub nees pub nees tag ces mus kiag hauv tsev. Mus txog hauv tsev ces ib lub tsev ces tsis muaj leej twg ces tus hluas nkauj tib leeg xwb ces tus tub hluas tias, Ub, es lub tsev no koj ib leeg xwb los? Kuv ib leeg xwb os, kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv twb tsis nyob tag lawm os, es tshuav kuv xwb os no ces nim no kuj pom txaj chaw pw, pom qhov cub ua zaub ua mov noj thiab. Ces tus hluas nkauj rauv taws kiag ces ua zaub tsuag tsuag, ua mov tsuag tsuag ua zaub, ces tua qaib kiag, tseev qaib ces tua qaib kiag rau nkawd noj. Ces ua zaub ua mov sov so ncho pa lug ntxim qab, ces muab rau kiag rau ntawm meej tsum. Ces tus hluas nkauj tias, Au, leej nus los noj, leej yawm dab los noj, los noj no ces ob tug los noj mov kiag, ntshua kiag ncej puab qaib nkhaus rau tus hluas nraug, cev kiag rau tus hluas nraug ces hluas nraug zoo siab ces hluas nraug noj, ob tug noj, noj sib tawb noj sib tawb, rau qhov tias tus hluas nkauj nyiam tus tub hluas. Ces tus hluas nkauj tias, Leej yawm dab, kuv niam tos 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 tau npaum no hnub, tau npaum no hmo, tau npaum no xyoo, twb tsis muaj leej twg tuaj, ua cas hnub no es kuv niam pom koj cas koj yuav zoo nraug ua luaj es kuv yuav nyiam koj ua luaj li. Kav tsij noj tiag nawb mog, noj tiag kom tsau koj tej tsis tshaib os. Ces tus hluas nraug tias, Ua li mas leej muam no ces ob tug noj sib tawb noj sib tawb noj mov tag ces, noj mov tag ces tus hluas nkauj nws hais tias, Leej yawm dab, es koj tuaj mus dab tsi? Yog koj tsis xav li cas koj nrog kuv nyob ntawm no maj los. Kuv ib leeg nyob ntawm no kuv twb los nyob tau ntau xyoo los nyob tau ntev lawm, es kuv yeej tos seb puas muaj leej twg tuaj, tos tos hnub no thiaj li pom koj tuaj. Pom koj tuaj es kuv thiaj li coj koj los saib kuv li no. Yog koj tsis xav li cas koj nrog kuv nyob, kuv nyiam koj li. Kuv yeej tos ntev los thiaj pom koj. Yog koj tsis xav li cas ces koj nrog kuv nyob ntawm no mas los. Ces tus tub hluas nws tias, Leej muam, yeej zoo kawg, yeej zoo kawg, kuv nyuam qhuav ntsib koj los no xwb, es cia mam li xav seb zoo li cas. Kuv xav hais tias koj yeej zoo ntxim kuv siab kawg, yog yuav koj los kuv yeej kam. Yog tias kuv yuav koj no ces ntawm no twm zeej xwb es kuv coj koj mus nrog kuv niam kuv txiv nyob. Es ntawm kuv nyob no ces peb muaj zos coob coob. Ces nim no tus hluas nkauj nws tias, Ob leej yawm dab, nim no kuv yeej nyob qhov no ntev lawm, yog hais tias yog koj kam yuav kuv no ces ntshe kuv yuav mus tsis mus nrog koj nyob es koj nrog kuv nyob ntawm no. Ces ob tug pheej sib tham sib tham li ntawd. Ces tus tub hluas ntawd nws kuj xav tau nws siab tias, Ab, ua cas tus hluas nkauj no nws hais li ntawd hais tias nws yuav tsis kam mus nrog kuv nyob, yog kuv yuav nws mas kuv nyob ntawm no. Es nws twb nyob no ntev ntev lawm es niam thiab txiv lawv mus ub mus no tag cas ho zoo nkaus nraum tej los nws kuj phob xuav thiab, ua li cas nws nyob ib leeg zoo no, ab, tsis paub. Tab sis mas yog neeg ces tsis ua cas, yus yuav tau yus mam li coj nws mus nrog yus nyob, txawm nws hais li ntawd los tej zaum yus tsis tau yuav nws xwb no ces ob tug noj mov, noj mov sib tawb noj sib tawb tag ces tso daj tso luag. Noj mov tag ces pib tsaus ntuj zuj zus, ces tus hluas nkauj mus kho chaw ib lub txaj me me xwb ces tus hluas nraug, txawm tus tub hluas ntawd tseem nug tias, Es leej muam, es koj tias koj niam koj txiv lawv nyob thiab lawv mus ub mus no lawm no es cas muaj ib lub txaj me me no xwb es ho tsis muaj txaj li mas? Ces tus hluas nkauj tias, Es kuv niam kuv txiv lawv twb mus ntev lawm ne, lawv twb mus ntev lawm ces tshuav kuv xwb ces thiaj li ua lub txaj no rau kuv, tshuav lub txaj no xwb los mas no ces tus tub hluas ntawd kuj xav tsis tas thiab tab sis tej zaum yeej yog li nws hais thiab. Ces tus hluas nkauj nws mus kho chaw tsuag tsuag ib lub chaw me me ti ti ces tus hluas nraug zoo siab ces sij peem, sij peem no ces ob tug mus pw, pw ua ke. Ces ob tug ua txij ua nkawm, ob tug ua nkauj ua nraug, ces tus hluas nraug zoo siab, hluas nkauj zoo nkauj heev li ces tus tub hluas ntawd zoo siab heev tias zaum no cas yus hmoov zoo luaj, yus tuaj mus ua luam cas yuav ntsib tus hluas nkauj zoo nkauj luaj no. Ces tus tub hluas zoo siab ces ob tug niam pw sib tawb pw sib tawb. Ces ib chim ib tag hmo, tsaus ntuj nti dub nciab, tus hluas nraug tsim dheev los, tsim dheev los ua cas nws qaim hli nrig, saib ua cas tsev twb tsis yog tsev, cas ob tug pw ntawm ib co niag hav nroj, ho saib cas tib pawg pob txha. Ces tus hluas nraug ntshai ntshai ces thaum ntawd ces ib ce tuag tag ib ce muag tag nrho. Ces tus hluas nraug nws thiaj li ntho nkaus ib ya niag pob txha kav hlaub tib cuam rau puag nram khuab ha. Ces sawv tsees los mus ces daws kiag hlua nees ces caij kiag nees rag rhi khiav rov qab los mus lawm. Ces ntshai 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 ces tib pliag ua li cas hnov hais lus, Leej yawm dab, tos kuv! Leej yawm dab, txhob mus tos kuv! Cas koj siab phem luaj es koj yuav nim no khiav es kuv sawv tsis pom koj lawm, tsis pom kuv ib txhais ko taw lawm. Nim no cas koj yuav siab phem luaj es koj tsis tos kuv na, kuv mus tsis tau lawm. Tos kuv leej yawm dab! No ces tus tub hluas ntawd mam li tig kiag rov tom qab saib nyob hav sab tid, ua cas tib tug dab pob txha ho qab pob tsaig fiav sim fiav sim xwb, ceg tawv pluav ceg tawv pluav ces caum nim no tus tub hluas ntawd tab sis nws caij nees rag rhi ces yeej caum caum ces, Leej yawm dab, tos kuv, txhob mus! No ces haj tseem hu nkauj hais tias, Ib yuav dab ntub xwb lawm nkaus mi, es nraug lawm nkaus tsis tsim. Dab ntub xwb lawm nkaus mog, es nraug lawm nkaus tsis hnov yuav. Haj tseem hu nkauj li no thiab. Ces pheej hu nkauj li no ces, Leej yawm dab, tos kuv, cas koj siab phem luaj, kuv tsaug tsaug zog dab ntub xwb kuv lawm kuv sawv tsis pom koj no pheej hais li no. Tos kuv no ces tus tub hluas nws ntsig tig ntsia ces tib tug dab pob txha qab pob tsaig fiav sim fiav sim ceg tawv pluav xwb. Ces rag nees khiav ceev ntsis ceev li lauj. Ces dhia mus tawg txoj kev deb deb ces mam mus pom ib yig, pom ib yig rauv taws ncho pa lug ces ntshai dhau lawm ces rag nees khiav khiav mus txog ntua ntawd ces ua cas pom ob niam txiv Suav, ob niam txiv Suav nyob nraum zoov ces tseem pub pub qaib pub npua. Ces nws qe plhuav nees tias, Thov lauj, thov lauj niam thiab txiv lauj, thov neb pab cawm kuv lauj. Ces ob niam txiv Suav tias, Muaj xwm dab tsi? No ces nws tias, Tsis tau li lawm lauj, thov neb pab cawm kuv lauj. Nim no kuv tau ua txhaum lawm, nim no ua poj dab pob txha tau cawm kuv lawm tsuag tsuag lauj. No ces ob tug tias, Tsis ntshai tsis ntshai no ces nkawd rhaub tsuag ib yag coj roj nphau npau xis. Ces nkawd tias, Khiav mus saum nthab, khiav mus saum nthab no ces nkawd thiaj li muab nws nce kiag tsuag tsuag saum nthab, saum lub nthab uas rau ub rau no ces muab tus ntaiv uas nqa hlau, nqa hlo tus ntaiv mus rau ib qho lawm, muab tus ntaiv zais kiag ces muab uas phas yas kauv kiag tus tub hluas ntawd rau saum nthab. Ces ib pliag xwb ces hnov dab ntub xwb lawm nkaus mi, nraug lawm nkaus tsis tsim. Dab ntub xwb lawm nkaus mog, nraug lawm nkaus tsis hnov yuav. Ces pheej hnov hu nkauj li no, hnov hu nkauj li no. Ces ob niam txiv Suav ntawd rhaub ib yag roj uas npau npau dug dam ces nkawd ib leeg rab ciaj nyob ntawm uas qhov rooj tos. Ces niag dab pob tsaig no pheej tias, Leej nus, tos kuv, tos kuv, koj dua twg los? No ces los nkawd ntsia puag tim kev cas pom lub niag pob tsaig lawm xwb. Lub niag qab pob tsaig fiav si fiav si fiav si los xwb ces pheej hais lus los ces hais lus ces los txog ntua ntawm qhov rooj ces nim no, Leej nus, tos kuv no ces ob niam txiv Suav ntawd leeg rab ciaj ces tais kiag lub niag pob tsaig ntawd pov rhees rau hauv yag niag dej yag niag roj ces dhia dhia paj paws ces ib pliag ces nroo nroo ces tuag hauv yag roj lauj. Lub qab pob tsaig kub hnyiab tas hauv yag roj ces tuag lauj. Ces dab pob tsaig, nim no hluas nkauj pob tsaig ntawd tuag lauj ces ob niam txiv saib tuag lawm ces ob niam txiv mam li uas mus nqa kiag tus ntaiv los tuam kiag rau tus tub hluas saum nthab los mas tus tub hluas mas ntshai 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 mas tawm hws tag ho ntsej muag daj tas. Ces ob niam txiv Suav tias, Me tub, txhob ntshai os mog, txhob ntshai, zoo tshaj tias koj twb los nrhiav tau cawm seej lawm es twb muaj wb, wb ua niam ua txiv, txawm wb tsis yog koj niam koj txiv yug los wb hlub koj, wb tsis muaj me nyuam es wb nyob ntawm no es wb hlub koj es nim no uas wb twb cawm tau koj lawm. Zaum no ces poj dab pob tsaig no tuag los, zaum no koj dim na me tub, me tub koj dim lawm ces tsis txhob ntshai os mog no ces tus tub hluas ntawd thiaj li nqes los. Ces ntshai ces nrog ob niam txiv Suav ntawd nyob qhov ntawd tau ob peb hnub ces ob niam txiv Suav ntawd mam li caij nees ces mam muab tus tub hluas xa mus, xa nws mus txog vaj txog tsev thiaj mus rau niam thiab txiv. Ces niam thiab txiv thiaj tias, Me tub, koj twb mus ua luam ne, ua cas koj ho los qhuav nquas li koj? Es nim no ob tug niam txiv Suav no ho nrog koj los. Ces tus tub hluas nws mam hais rau nws niam nws txiv tias, Niam thiab txiv, yog muaj hmoo thiaj rov qab los pom nej, yog tsis muaj hmoo ces ntshe twb tuag lawm. Ces thiaj mam los piav meej meej hais tias, Niam thiab txiv, peb cov phooj ywg sib yaum mus ua luam, ces peb sib teem caij ces peb mus txog, kuv mus txog puag tom hav zoov deb deb, ua li cas tsis pom cov phooj ywg tuaj, ho ib tug hluas nkauj hluas hluas zoo zoo nkauj xaub luav pem qaum kev los. Hnov cua nplawm ntws cua tuaj txias zias ces xaub luav pem qaum kev los. Ces hais lus mos nyoos seev yees, Leej yawm dab, koj mus qhov twg os? No ces kuv ntsia cas yog tus hluas nkauj zoo nkauj. Ces ua li cas saib qhov twg tsis pom zos li, xaub luav los li ces yeej los hais lus mos lus muag rau kuv. Ces los cheem kuv hais tias, Leej nus, koj yuav mus dab tsi? Nrog kuv nyob ntawm no ib pliag sav. No ces muab kuv tuav kiag nyob ntawd, kuv ntsia zoo nkauj dhau ces kuv nyob thiab ces kuv tias, Ab, twb tsis muaj zos ua cas ho muaj ib tug hluas nkauj tuaj li ntawd. Kuv yeej ntshai thiab tab sis nws zoo nkauj ces nws yeej hais kuv ua luaj liam, tuav kuv cheem kuv ua luaj liam ces kuv hais nws tias, Es no twb tsis muaj zos li ua cas koj nyob no? Ces nws tias, Kuv tsev nyob pem os, peb tsev nyob ntawd os no, tab sis kuv ntsia tsis pom li. Ib chim ces kuv thiaj ntsia pom nws me nyuam tsev me me ncho pa lug ces nws coj kuv mus ces nws yeej mus ua hmo ua zaub ua mov wb noj, noj tag ces kuv nug nws niam nws txiv, nws tias nws niam nws txiv tsis nyob lawm. Ces tab sis cas ib lub tsev twm xwb, tsev me me. Ces ib chim nws mus kho chaw wb pw ces lub txaj me me xwb ces kho chaw wb pw. Wb pw ces ib chim ib tag hmo ces kuv tsim los ces kuv saib tib pawg pob txha xwb niam thiab txiv, ces kuv ntho nkaus ib txhais niag ko taw pob txha pov tseg ces kuv dhia los ces caij nees rag rhi los ces nws pheej caum caum tib tug dab pob txha lawm xwb. Thaum kaj ntug ces nim no los txog ob niam txiv Suav ces nkawd thiaj li cawm kuv thiaj muab tus dab pob txha ntawd tua tuag lawm na, muab hlawv roj tuag ces nkawd thiaj xa kuv los txog tsev xwb os niam thiab txiv no. Ces niam thiab txiv thiaj tias, Me tub, muaj li koj tiag es ua tsaug rau ob niam txiv Suav uas neb tau pab kuv wb tus tub thiaj li ciaj no nyob ntawm no. Ces tus tub hluas niam thiab txiv thiaj zoo zoo siab ua tsaug rau ob niam txiv Suav. Ces ob niam txiv Suav hais tias, Tsis ua cas, zoo wb pab tau neb tus tub. Ces thiaj li pw ib hmos ces tus tub hluas niam thiab txiv thiaj ua zaub ua mov zoo siab rau ob niam txiv Suav. Ces kaj ntug nag kis tim su rau ob niam txiv Suav thiaj rov qab los tsev lawm. Ces tus tub hluas ntawd thiaj li dim, nws thiaj li tsis tuag. Ces yog ib zaj sab sij huam dab neeg neej neeg uas ntev ntev puag thaum ub los cov laus tau hais zoo li ntawd. Ces kuv hais raws li tus niam tais uas nws tau qhia kuv xwb. Es txawm tias nej zaj ho tau txawv me ntsis los niag dab neeg neej neeg ntev ntev puag thaum ub los, ces hais rau ib tug kws tshiab ib tug kws ces ib tug kws ho hais txawv ib yam lawm, ces txawm hais tsis zoo li nej zaj los thov zam txim thiab. Peb hais laug caij laug nyoog ntev ntev lawm ces yeej tsis muaj leej twg yuav paub qhov tseeb. Es peb hais laug caij laug nyoog thiab ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog xwb. Es zaj sab sij huam dab neeg no ces los xaus li no. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tau nrog kuv sib koom mloog txog tus niam tais zaj sab sij huam dab neeg no. Es thov kom nej sawv daws tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, nej mus qhov twg los kom mus dawb mus huv, mus tau raws li siab xav. Es kuv Npaub Xeem Xyooj ntsib nej rau zaj sab sij huam zaj dab neeg neej neeg los yav tom ntej no nawb mog.